Kumpipate nihna bung 14. Juda kumpipa Amazia, Israel kumpipa Jehoahaz tapa Joas kum nih a lal kum in, Juda kumpipa Joas tapa Amazia a lal pan hi. A lal pat tung in kum 25 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 29 a lal a, a nu min Jehoaddan, Jerusalem mi ahi. Toupa mitmuh in thil dik a hih a, himahleh a pu David zaw a pha kei. A pa Joas thilhih bang a hih sam hi. Mun sangte lakmang ahi tuan kei a, mun sangte ah mite a kithoih lai ua, gimlim a hal uhi. A khut a lalgam a hong kip tak in, hichi a hong hi a, a pa kumpipa that mi ama sikhate a that hi. Himahleh huai tualthat mite tate a that kei hi. Mosi dan bu ah, tate ziakin pate hihlup ding ahi kei a, pate ziakin leng tate hihlup ding ahi sam kei. Michih amau khelhna ziak a si ding uh, chia Toupa thupiak gelh ahih bangin. Edomte chi phaizang ah 10,000 a that a, Sela khua a sual a, a la a, a min dingin Jokthil a sa a, tuni tanin hiai ahi lai hi. Huchiin Amazia in Israel kumpipa Jehu tapa Jehoahaz tapa Joas kiangah hong kuan in, kimaituah ni, chiin mi a sawl hi. Israel kumpipa Joas in Juda kumpipa Amazia kiangah, Lebanon tanga ling in, Lebanon tanga sidar sing kiangah, na tanu na tapa zi dingin nei dih ve, chiin a thukhak a. Lebanon tanga gamsa a hong pai a, huai ling a hong tuan puk hi. Nang Edom na zou ngei a, na lungtang a hong kisa thei hi. Na kisak theihna ompih maimai in, nang leh Juda nangawn tan a siatna, nang adia hoihlou ding thil bang dinga hoih koihkhia ding na hia, chiin a dawng hi. Himahleh Amazia in a na ngaikhe nuam kei a, huchiin Israel kumpipa Joas va hoh tou in, himahleh Amazia in a na ngaikhe nuam kei a, himahleh huchiin Israel kumpipa Joas a va hoh tou a, a va dou ta hi. Juda kumpipa Amazia toh Juda gam Beth Shemesh ah a va kimaituah uhi. Juda bel Israel ma ah a zahlak ta a, michih amau inn chiat ah a tai kek uh. Israel kumpipa Joas in Juda kumpipa Amazia tapa Joas tapa Amazia Beth Shemesh ah a man a, Israel ah a paipih a, Jerusalem kulh Ephraim kongpi apan kulh ning kongpi pha in tong 400 ahih chim hi. Toupa inn leh kumpipa inn a gou koihkhawmna a dangka eng leh dangka leh tuium belsuan om tengteng a la a, thuchiam tangtunna dia mata om mite toh. Huchiin Samaria kholam ah a pai nawn ta hi. Huchiin Joas thilhih tanchin dangte, a thilhih theih dante, Juda kumpipa Amazia a dou thute, Israel kumpipate khang thu bute ah gelh ahi kei maw? Huchiin Joas a pi leh pute kiangah a ihmu a, Samaria ah Israel kumpipate lakah a vui ua, a sikin a tapa Jeroboam a lal ta hi. Juda kumpipa Aham Amazia sihna. Juda kumpipa Joas tapa Amazia Israel kumpipa Jehoahaz tapa Joas sih nungin kum 15 a dam lai hi. Huchiin Amazia tanchin dangte Juda kumpipate khang thu bute ah gelh ahi kei maw? Jerusalem ah amah a guk sawm ua, huchiin Lakis ah mi a delhsak ua, huaiah a that ta uhi. A luang sakol in a paipih ua, a pi leh pute lakah David khopi Jerusalem ah a vui uhi. Juda mi tengteng in kum 16 a upa Amazia uh a pi ua, a pa Amazia sikin kumpipa in a bawl uhi. Aman Elat khua a bawl hoih nawn in Juda gam ah a pangsak nawn a, Huai nungin kumpipa a pipute kiangah a ihmu ta hi. Israel kumpipa Jeroboam nihna. Juda kumpipa Joas tapa Amazia kum 15 a lal kumin Israel kumpipa Joas tapa Jeroboam Samaria ah a lal pan a, kum 41 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou a hih a, Israelte nih thil hihkhialsak a, Nebat tapa Jeroboam khelhna tengteng a paisan kei hi. Toupa Israelte Pathianin a sikha Gath-hepher mi Amittai tapa zawlnei Jona zanga a thugen bangin, Hamath lutna apan Arabah tuipi phain Israel gama a pangsak nawn hi. Toupan Israelte haksatna a thupi mahmah chih lah a thei ngala, salin noplen hitaleh a thuak dan uh a kibang a, Israel panpih ding kuamah a om sam kei. Toupan Israel min vannuaia a chimitsak zenzen ding chih ahihleh a gen kei him a, Joas tapa Jeroboam zangin a hondam zota hi. Huchiin Jeroboam tanchin dangte, a thilhih tengteng, a thilhihtheih dante, a galdou thute, tuma lama Juda gam tanin, gam tan hi gige Damascus leh Hamath khua Israelte adia a na laksak nawn thute, Israel kumpipate khang thubu ah gelh ahi kei maw? Jeroboam a pi leh a pu Israel kumpipate kiangah a ihmu sam ta a, huchiin a tapa Zakaria a sikin a lal ta hi.